DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Atapon Kuya Ramiro, so turnover mo sa kuya. Karay Kuya Ramiro. Marina, pagkahapon po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong, ano lamang po ang sinong pinagkakabisihan dyan. Mauran na pagkahapon po tabi sa indo. Sabi sa Kuya Ramir, may nagsasabi sa Kuya, grabe na ngayon ang bagrat nga digdi nga sa, ang term niya pati, bagrat pati Kuya Ramir. Grabe na ngayon ang bagrat nga digdi sa South, dahil lamang ngayon masuspend na sa tuya ngayang gobyerno. Kung ikukumparar mo man Kuya Ramir sa sitwasyon dyan sa may Partican Metro Manila, to be specific. Haray upanin marhay itong sitwasyon taligi sa probinsya dahilan ta duman Kuya Ramir. Nahiling ko sa mga story kan mga friends ko na naon dyan sa Metro Manila. Talagang halangkaw po ang tubig. Bako lamang karaw-karaw Kuya Ramir na tubig ito. Kaya ang caption niya naman Kuya, pag nag-story ka ba Kuya Ramir, pwede mo siyang lagan naman text something. Habi na, gusto pa ngayanin daw na magdidingaya sa Metro Manila namin. Kumpara mo ngaya, sabi kan duman sa mga kaklase ko kan na college, kumpara mo ngaya dyan ngaya Angel sa tuya, na pagsaring ngaya ka ini, dati nga na-experience ta, na po, maski ngaya, grabe ngayaan na bagsakan uran, ang mga ano tangani ngayaan, pamandong tangani ngaya dati, anahaw, dahon kibatag Kuya Ramir, na-experience mo pa Kuya Ramir dati, pag mga klase ka, an pamandong mo, pag wala kang payong, itong anahaw baga po, naglakaw ka, lalo ka ngayon sa bulod. Tapos, aabuton ka kiuran, tapos ano po naman, puputol ka dyan ki anahaw. Kundi po tabi itong igukaan Kuya Ramir itong galyang. Diba ang galyang? Dako lang man po ano yan, gari siya, natong, pero mas maibog na na pwede mo nga ning gibuhon na payong ito kasi darakulaon po ang dahon niya. Ngunyan, pag mga siring ka, mga diit na uran-uran Kuya Ramir, isip na kan mga tao, iyon, natang ito di pang nag-suspend. Iyan, ang uran tabo bagadigdi, bako man itong durod-diretsyon na ka-experience ta. Bako lang itong bako man durod-diretsyon na makukusog po talaga. Pero, dyan sa may sur na parte, kasuhapon, sabi ka na nakahururan ko duman. After ngayakan pag bagsak ngayakan, medyo makusog ngayang uran tapos paros-paros. Puon pa ngaya alas 2, burn out po tabi. Nakabalik ito aalas siya tinanin pagkabanggi Kuya Ramir. Malangan tiga kauran ko Kuya Ramir so amiga ta from Aleco. Pagkasabay Kuya Ramir ang barangay nindang burn out. Medyo confident ako na madali na makakabalik ang kuryente. Tapos siyempre, burn out duman sa inda. Medyo may mga pagkakataon kaya na talaga na nagpapalsok po ang kuryente maski wala po ni scheduled interruption. Talagang last weekend Kuya Ramir, niyaw na ako sa kagba ko. Tapos madalangog mo Kuya Ramir itong sa AVR na nag-agrotong. Taday na nga ni hababaon na nin maray ang voltahe. Talagang ang electric fan Kuya Ramir duman, kusa na po tabi na magtaririk. LC baga itong duman nasa loob kan electric fan. Kusa po yan na magtarere. Ang ilaw duman Kuya Ramir, kung magpasyar ka duman Kuya Ramir sa muya, magdara ka kay tester. Tanganing mapatunayan mo na ang pigtataram ko tabi, ito to. Tapos mahiling mo baga dyan sa mga AVR, kung pila lang na voltahe po kay kuryente. Naglalaog po dyan sa indong mga lugar. Di ko aram, may kasubagong early morning ko naman kibran out dyan. Nadangog ko naman si Kuya Al kasubago. Well, sabi ka ni Ibaga, wala na ngaya din bago ngaya dyan. Ang bago ngaya dyan, kung makakabalik nintol-tol, sarong aldaw, wala po ni na mangyayari nga power interruption. Maray na pagkauto kay Kuya King Reginaldo, dyan po tabi sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Kay Sir Domingo Bazar, kay Sir Anzo Bailon,
kay Jobs Volante, kay Dino Imperial, kay Cheryl Panyoso Makasinag, kay Manoy Alay, nakaantabay po ngunyan, kay Ma'am Divina Osera, nakaantabay po ngunyan sa DCJB, salamatunon po tabi sa pagsabay-sabay man sa Samuya, na digdi po sa programa, and salamatunon po sa perming pag-antabay man, as in pagdangog po from sign on to sign off. May na pagkauto dyan sa Barangay Banyadero, Legazpi City. Ali ako dyan, Kuya Ramir, kasi bago naglalakaw-lakaw ako, sumukusugong baga Kuya Ramir ang orange. Yaw na ko dyan sa barangay. Tapos ka nag-agi ako duman sa sarong part kan barangay. Tigahali ko Kuya Ramir, so ining earphones ko, ano ko garin ako nag-feedback. Ito pala, may mako sa pagkaraw Kuya Ramir, may harong na makusugon talaga sa indang radyo. Last Friday na to, parang ko ini sa SM. So, aki ini, amiga ko nin Marhay. For several years kami naghihilingan. Natuparan ko naman siya kan Friday. And tama talaga Kuya, masasabi niya na si Mama ngaya, ang radyo ngaya sa harong, bako ngaya karaw-karaw ang volume. Maray na pagkauto po dyan. And kay Kuya King Reynaldo, dyan po tabi sa barangay Bunker 1. Dyan po tabi sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Kumusta po tabi ka mo dyan? Uy, kulibat ko po palan. Duman po baga sa mga nagharapot kan update man, duman po tabi sa insidente po ni na panghabasa. Diyan po tabi sa may barangay Tula-Tula, kasi hapon na dangog nido, tigkauro ni Sir Pio sa programang Bicol Target. Chief of Police po kan Legazpi PNP, and na naipaliwanag man duman na kung ano sa mga pagigibo nindang lockdown. Ini ang pagkakataon kayang ini. Pag nag-post kita sa social media, pag nag-share kita nin anuman ng mga pangyayari, kung anuman dyan, maki-verify man kung iyan po ba ang lehitimo, hindi po tabi iyan makakapag taunin takot asin kaaditan sa tuyang namamanuaan. Nagpun kay to Kuya Ramir sa bako man may mga tao kaya na just for engagement, for for shares and like, maski bako konfirmado na mga informasyon, basta lang may masabi na may mapost, di na nag-iisip kung ano ang mga consequence kaya. Kaya kasuhapo, naghuron-huron kami ni COP, naan pangapudan po ninda na tibaad lamang maging responsable kita sa mga siring ka na bagay. Lalo na kung nakakaabot iyan sa mas halangkaw na komendansya, and iyan kikatotohanan. An pangapudan po ninda na bukas ngayon sa muya ngayong opisina, 24 hours, magkume mga query po kamo, igo ka dyan ki mga hotline ang Legazpi PNP, pwede po kamo dyan magpaabot, and kung ano man po na mga pangyayari po dyan sa inyong mga lugar, mas madali na po bagang maipaabot iyan sa paagiman po kang 911. Na kung dati, naramduman po nindo, dati, baga kaya na su press 1 ngaya for medical assistance, press 2 ngaya for police assistance, and may press 3 pa kaiyan para man ata ini duman sa sulo para sa Bureau of Fire Protection. Yun baga unified na po iyan. Maabot kang 911, ibabato ka duman, and maski po warang load, kan term kaya ni dating General PNP Chief Torre, Nicolas Torre III. Iyan baga so ipigpapasabot sa tuya, sa ipigpapasabot sa publiko. Iyan pong importansya kaiyan. Na kung dati-dati, ako Kuya Ramir, before pa ako maging empleyado kan DCJB, maski kang college ako, and siyempre may hiling mo man sa social media, ang mga landline ka na, halimbawa Bureau of Fire Protection Legazpi, ining 911, dati bako pa yan, so 911, may mga may mga hotline pa po iyan. Talagang ugali ko na dati na isi-save po tabi iyan. Sabi nga ni ibaga, day mo man ngayon may apply sa imong sadiri na kung day ka man ngayon, syempre maingat ka man, day ka man nai-involve sa rin ka ng mga insidente na kaipuan mo, ikaw mismo ang makaipukan asistensya. At least, kung halimbawa nagbabiyahe ka dyan, tapos may maagihan ka, at least makakatuwang-tuwang ka naman po tabi. Kung may maagihan ka, wala pang response ngaya, wala pa ni na ambulansya na niyaon dyan, ngunyas, mas madali kay Kuya Ramir kasi unified na ining 911 na ini.
medyo kaya bako na si Pusog, si information dissemination kayan, nagbago na baga kay PNP chief. Ang paguna agad kan tao, dahil naman nga iyan applicable. Applicable pa po nin marhay iyan. And mas ano na nga ni ngunyan mas advanced na nga ni ngunyan, dahil mas madali na ang communication. Like, tigdi sa Legazpi, may pigaapod sindang mga beat patrollers. Kasuhapon baga na aminado man si Chief katagtagtag ato kasuhapon kay Sir Pio na medyo maluwag turos itong security measures na ipigpotob nila dyan sa may Old Albay District. Imagine, so nakasakop po pala dyan ng beat patroller. Sakop niya pa ang Highlands, Kuya Ramir. Isipon mo, from Highlands, ma-inspection pa siya duman sa may Barangay Taysan, sa iba ba ito sa may Partikan Tiko-Tiko, ining dyan sa Camellia, tapos dyan sa Barangay Tula-Tula. Talagang kung solo-solo ka man lang talaga, Kuya Ramir, day mo man talaga siya kakayanon. And given na pigbuwag na po baga itong mga community persons, dyan kaya dati-dati, may mga nagkahiling ako mga comments duman sa post sa social media na kansukat kaya ngaya, tighali na ngaya dyan sa mga community police assistance centers and mga sipak po baga. Ito man din sa orden kan mas halangkaw na kumandansa nito. Wala man kimaginibo ka iya. Kaya nga ni po baga, igo katadigdin ni na mga beat patrollers dito sa east na mga nakataltag po dyan sa palibot, mahiling nito dyan, mahiling nyo digdi sa may parte kan, digdi lang for example sa may St. Rafael Parish, igo po dyan sa may kanto na tindahan ki mga sofa, Kuya Ramir, may naka-study po dyan na police, sa inbaba, digdi sa may parte kan Ayala, dahilan po, nakataltag iyan dyan, 16 iyan ang mga post dyan, and may tulong mobile kan polisya na nagre-relibot po tabi iyan. May sa SWAT, may nahiling ako na grupo dyan. As in iba pa, nasa 19 ini, 16 post, and may tulong mobile po tabi ki pulis na naglilibot-libot, naglilimok-limok digdi. And mas advanced yung dangon yan, di ko lang sure, di ko na kulibat kasuhapon si Chief. Kung existing pa or nakabalik na ba digdi sa Legazpi, itong mga drones po baga na pigagamit. And sa tabang man kaya, tama itong sigataram kasuhapon na dapat man may-utilize po ining mga barangay tanod. Dapat equip po sinda kan kaaraman kung paano nila mamamantinir man an ka tranquiluhan dun sa inang mga barangay bilang sindaman po ang mga first responder katuwang po kan man ibabang mga kapitanes ti barangay di po sa tuyang palibot. Ano pa ba mga pangyari di sa tuyang palibot? And sana, dahil naman po mauturo itong incident dyan sa barangay Tula-Tula. And kasuhapon, sabi ni Sir na tagtag, identified naman ninda. Ito po tabi na itong back ride na nagserbing lookout. Kang hinalida Kuya Ramir su helmet, namit bid na ninda. Ako aram ko Kuya Ramir kung sisa ito. Di ko lang i-divulge man sa iyang identity bilang sabi nga ni ibaga, igo na kain ki polisiya, nabawal ka nang magtaram ka na kung sisa itong identity kan personang ito. Pero taga-daraga po tabi. Taga dyan sa sur na parte kan Daraga Albay. And yun na nga ni iyan, itong sarong insidente man dyan sa may pagtaraning lang na tindahan o sa inot-inotan lang, di man kumbensido kapulisan dahil basta duman sa mga footages kan closed circuit television nagluluwas nga duman nga Ma'am Angel na dahi man nga ki pwersa dahi man nga ni na pwersang nahiling duman kundi nga naghurun-hurun man sa nga sa duwa. And ito nga ning susaro na ito, day man totoo itong sutulong insidente, hinharabasan po digi sa tuyang palibot. Kaya day po kamo maalarma, day po kamo matakot, kaya baga ang pagsushare ng gad po kay mga information, lalo na po ang social media na madali pong makapanglansi, madali na makapagtao po nin takot. Maray na pagkauto kay sabi digdi, kay Sir Homer Realista Lola, sabi na good noon everyone, happy Tuesday. Angel, tama yan sinasabi mo, digdi nga ni po sa blackout, digdi whole day sa Ginubatan. Kay Ma'am Jemeline Marcaida, good afternoon po Ma'am Angel. Sabi ni Sir Homer, magayunan po tabi ang bada mo sa bagay tabi sa inyo.
Naka-jacket ako, Sir Homer, tapos bago pag-ali ko dyan sa bulod, grabe po ang bagsakan uran. Tapos, kasubago, nag-extra si Sir Pio, naghahapot siya kun mauranon, sakto, grabe po subagsakan uran. Di ko na siya haliun, Kuya Ramir. Naka-plain t-shirt na sana akong ngunin na pagkaaldaw. Sabi ko, ma-jacket mo lang ako, grabe po ang uran. Kaya di ko lang, Kuya Ramir, nakakuha. Suhod ka ini sa likod. Pag laban-laban, Kuya Ramir, pag suong sa oran, laban ini. Kaya po na magpasiguro, Kuya Ramir, medyo, di pa tapos ang Ibalong Festival. Dakol-dakol pa kaming pag-aagihan ni Kuya Ramir. Igwa pa pala Sinda. Ano pala na ako, exempted pala na ako duman sa Mutya. Pero pwede ako mag-situational pagkahapon. Pero pag baranggihan na, bayaan ko na ni si Kuya Ramir. Mga paborito na niya ang itoon duman. Diba mo, Kuya Ramir, si Sir Pio? Tabi ito si Sir Pio magpapakpak. And sa Saturday po, magkakaiga po ni na street dance presentation. Ito po tabi na mga kapabliman, as in kaibahan po tabi dyan. Nasa 5 mga cluster po ini, hali po sa 70 barangay kan Legazpi, pinagbaranga-banga po tabi iyan. Tanganing makapag-taumanin performance inda, and medyo halangkaw na ngunyan an seed money. Nasa 300,000 pesos tanganing makapag-performance inda. Kaya ito po tabi na sabi nga ni, may kalidad po talaga na performance man. Dahil lang taday po bagay ni ipigbukas dati-dati. May mga nasanay kita na iguanin contingent hali sa tabako. May hali sa Malinaw and Pulangi. Asin sa mga pagtaraning pa po na mga lugar, mga munisipyo, digdi po tabi sa Bicol Region. Ano po man, Kuya Ramir, pwede na po katang mag-surusuri-blagan ngunyan na pagkahapon. Ingat-ingat po tabi sa, may statement na. And sabi digdi, Legacy PNP, nakapagsangat na po sindanin na kaso, duman po tabi sa nasabing persona na imbelto po tabi dyan sa Harabasan, sa saro po tabi na tindahan dyan sa barangay Tula-Tula, kan Legazpi City. Sa kuyang kapartner sa technical si Kuya Ramir Tanay. Ako po tabi si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin,